Sing tam loji loya maikai pumbada hedo na hek khonjel na sara salla phawbada tana tasin nadrabada nangna thirui tarui ainadi leite pangal sakti nangumna adubu thamoi nungdagi chintharakpa koknai draba masusina ibadi ngami yekpadi hai khanbadi lepte pukingda chap yungna khanbadi lepte pukingda chap yungna sakong lag iba mayek singsina mahutsen na he kholgi hagut hangani saktam oina lahangani khonjel thokna yahengani khonthang suna na pangnara singji manada hanna taju phawba na pangsinnerba singji manada hanna taju phawba una usinada su nangna una usinada su nangna satlui urui ainadi yekli puthokuna saktam akiba mami sam laba saru parangi sirum narum laba murti sing yengbidrabasu khangbidrabasu masak lephangani mitam oina namangda lephangani mitam oina namangda bom top nongmai thang sangraba thauraba kolomgi machinna tenga thongduna Kapani nathamoiduda pandri phawba hanjin leptana changsilabani khongjang ai leptana ngasidi hingna tangkhai siraba nangi wakhalna hingna tangkhai siraba nangi wakhalna I masel khongul mutnaba thakliba hugi langduda pumnamak thubadura apamba nangi Mutkhhrabada Kangleisagi Kankul Mutkhhrabada Ireisagi Kankul Takhrabada Iramdam Tumna Takhrabada Kangleipak Tumna Karigi Bukanani Lanthum Puradalan Oijau Aithak Arang Arakumnamak Mutkhini Nasamaki Khongulsu Malemdagi Mami Thiba Phangdana Aroibo Oina Punamuban Khongjat